asifiwe. Abantu bose bararemerewe ariko umuntu umwe gushukira umugongo ubasha kwikorera imitwaro yabo bantu ni Yesu. Ahimbazwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Meze neza? Sawa. Uyu munsi turi Kinyamerika. Igihugu twese tumaze kukimenyera. Tutaramira Imana. Cyabwiza. Mbabwiye nabi. Turi Kinyamerika. Abafite ubwenge bw'igihugu n'abatarabona twese turi gusangirira mu nama. Wahira hamwe. Dushake Yesu gusa niwe dukeneye. Nibyo. Yesu ahimbazwe.
Tuzamure kishuba. Yemwe niyo konta ukubona kuri materaniro. Abantu dufata igitaramo nk'amatara bashitse. Amen. Tuwe mwami. Amen. Tuwe abayumva hano se utegura za projet. Kuva nabo sibicara mu ruwo mutegure projet ubizogenda gute. Ariko mu gitaramo unashushanya kwa tesi company ziri mu gitaramo. Amen. Gire. Abuka wakira. Tuwaze projet zawe. Bwana sifiwe. Ahangana nzano bakintu ikuzura hamwe Imana ngiyo sanzari faranga. Yego. Bwana sifiwe. None. Mwitonde. Fatime tudesi. Tutara rero tutabara simpaye. Hanyuma kumukunda Imana. Itubwiye gahunda zayo. Tuzamure kicuba. Tuzamure. Amaboko yacitse. Haleluya. Muzamura amaboko neza haleluya. Kibakiwe abarozi bakuru kubagira. Yanyuma urangiza ukora gahunda mu bantu. Tuzamuri yanyuma. Haleluya. Muze kwa Yesu duharame. Amen. Jerusalem.
gute wikorera amariri yanyu uyu nguyu yari afite ikibazo cy'uburiri Bwana asifiwe Yesu aramubwira ngo fata uburiri bwawe iminsi umaze kuri ubwo buriri birahagije fata uburiri bwawe ugende Yesu ahimbaze nawe umusozi uriho wikorera umusozi wawe umeze neza yego ugira ngo akazu ka shitani kagira ikibazo izaya dusimbuka yaramujya musimbuka kubera ko tumurwaye zabaga impande urwaye amaguru ni n'abato muracari n'abato mu myaka hari umuntu uzi imyaka 100 hano none usa n'ugabanyaho volume basamure volume ya hano ubwo biri kuvuga neza wa araje kuri umurizo uje gute kuri kamera ngira papa Fidel uza kwakira uriya mugabo nawe kumutera Fidel amashuri umuntu umutwara Siku moja nikuwa
Ngiri chora mu biganza by'Imana uyu munsi. Izina rya Yesu. Baba mtakatifu. Mwenye nguvu. Bye.
dore dore baje turagera turagera nirimo kuza Christophe yagejeje turamo kumva Bwana sifiwe. wari meze ngapi pa tugiye kamwe hasigaye zibiri n'indimi tuza kubikombina zose bihamwe w'Imana cyo dore ntabwo zibesa atangaza haleluya Mokepe Shauna asasinamwe Shikese Kaunga Nitumara Igihe cyose muzamunda abantu bagaya tumusirimbe umva kabwira tunasirimbe abashaka iyo kwenda kose namaze kuruka muri twende wari kibongi azahinduka gashashi kumva yuko cyo kwamasimu karenga ariko noneho Ntiduhatera amatukunezero. Kuko Pentecoste nakugera mu kumenya igihe wagurutse. Reka giye utamanje n'undi bishoboye. Kandi Imana Okay. Imana cyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 No, turagera zikuteka muzunguruko. Bana nyiribihe. Hallelujah. Ngira neza. Uratangaje Mana. Mana we. Uri Mana ikomeye cyane. Uri Mana itangaje. Uri Mana ihebuje. Ai Yesu mwami. Ziringiro zabera. Uwera wa Israeli. Uwera. Imana nyiringabo. Imana. Kora kumitima yacu Mana kugira ngo tuwe mu bwiza bwawe, tuwe mu bwiza bwa Mana, tuwe mu mbaraga zawe, tuwe mu muntu bwawe n'ubushake bwawe, tugirirwe neza nawe Mana, tutahure tumenye igihe watugendereye Mana, amaze twakire twumve twemeje yako Mana mjuru kuko mashobora zawina ako
Mwapeleza afone nanga ashaune. Mwapelanga asoveniza. Shambure ya deza uma akoshe. Mana nyiribihe we, mana nyiribihe. Mana nyiribihe. Kibiri famuzira kibiri. Barakazima. Tuga mwamina. Amen. Vera zibiganza. Uwiteka. Uwiteka tumuhereza. Haleluya. Tugire gusa. Nofeza shone. Babarandika. Abango dutange imibiri yacu kw'ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Naba. Bariko kwikorera. Bamu biganza. Dore. Areba kasirindwi zonyine gusa. Zone sisi. Nofeza zakauna. Haleluya. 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 None eko kapipa adomiva ajove. Mwakananga asove. Rero gusa. Ese kitima dukora tuka tugara kula sare yindi tugaruke. Ngaho reka tuyukemo. Amasero. bagashaka ngo byose bifitinge muri bwa bwenge bwiwe bijya yize bwose bije mu mutwe neza byose azumve bisobanuke bipange neza mu mutwe hari abantu Yego. dore zimana icuba Dore. haleluya ataramo kubyina nukubuza induru nukwiruka nukuryama hasi nukukora ibintu tudasobanukiwe rimwe na rimwe udagize gute usobanukiwe Imana bamugisha abaririmbyi bacu nanje utwo dusazi ndatubwira sometime haleluya udusazi ndatubwira hari ngeso atuza kandi udusazi twiza cyane Yego. kandi tuzatukura satani kutwumva biza bimugora cyane amen rero wihangane zo kubona nona tuguciye hejuru tugukozeho tukuge ngo wicare tugusengere tugupfukamishe. Take it easy. Take it what? Easy. Na mahorano ni kwa dada. Ndabakiriye kandi abaje nyuma abantu muri bere press abantu baje abantu bavuye muri Light of the World abantu tubana muri New Covenant kari mwese Imana iromugisha kandi nisange mu rugo. Amen. Amen. Harashobora kuba muri twe harimo abashitsi wenda duteranye bwa mbere ndagira ngo abashitsi baturimo bateranye natwe bwa mbere haraho nabonye bahaguruke tubakireze umwihariko. Ndabona sister hano ngamenje kubona imbabarire. Haleluya. Kari umuzima. Ndabizi abantu bakunda guhaguruka cyangwa kugaragara wenda ko muri public ariko twashatse kugufata nk'umushitsi special kaze mu nzu y'Imana. Amen. Ndagira ngo sabe umuyumbe bazanye Rene ahaguruke muhobere. Muhobere amwe karibu amubwire neza akajambo keza iyo nafite n'agafaranga harakora muri. Haleluya. Rene n'umuyumbe abantu batamuzi. Namumisha abantu baje ariko ariko kuruga ngo bayumve. Amen. Amen. Rero nubona ko za gahunda hano z'amafishe hano uze kuzakira. Amen. Amen. Ndamukunda cyane. Twabanye muri Kenya mu buzima bugoye cyane. Ariko yabaye umuntu wo muri ville ameze neza. Niba giye kwakira Noela twatumaze iminsi. Haleluya. Wagiye muri Kentucky n'ubu turashaka gukunda kwa pundi.
Yesu ashimwe. Dufite umunezero umwe kandi ukubona turacaka hano mu gitaramo. Nzabona ko amen. Yesu nawe naza hari n'igihe nzabona ko dusanga turi hano. Bwana wanzu turakunda cyane. Yesu ashimwe. Sinzabona ko Yesu azosanga fungu barabara muri highway. Oya. Amen. Azosanga ndahanze gusenga tu. Yesu ashimwe. Rero turacari hano mu gitaramo cya Friday, turacasenga, turacasirimba, turacaka kakavuyo nyine ko muzu y'Imana. Yesu ashimwe. Wiyumve kandi wiyumve mu rugo kwaso. Sinzi ko umuntu bibagiwe Bishop Karimu